sibh, a chàirdean, agus fàilte bhlàth air ais gu SpeakGaelic. Tha mi cho toilichte ur faicinn agus tha mi an dòchas gu bheil sibh ann an deagh thruim. Tha mise ann am fìor dheagh thruim, leis gu bheil mi air ais còmhla ribhse, agus tha gnàths-cainnte, idiom, agam dhuibh. Sin ann am beul a' bhaile. The literal translation is in the mouth of the village or town. But in English, perhaps we would say the talk of the town or on everyone's lips. Ann am beul a' bhaile. Agus bheir an gnàths-cainnte sin tomhas dhuibh air cuspair a' phrògraim seo. Bailtean mòra. Cities. Bailtean mòra. Seo sealladh air na tha romhainn. Bidh sinn a' bruidhinn air iomlaid, inversion. Tha e fhèin air plana sgrìobhaidh ach feumar tagraidhean a sgrìobhadh cuideachd. Tha Calum MacIlleathain a' tadhal air a' bhaile mhòr as ùire ann an Alba. Agus cuiridh sinn ri ar sgilean gràmair le bhith a' cleachdadh bhuadhairean sealbhach, possessive adjectives. Tha mi air mo shàrachadh le na glasaichean trafaig. Tha tòrr romhainn ma-thà, ach mus tèid sinn chun an ionnsachaidh, tha mi air mo dhòigh gu bheil Mairead NicLeòid NicNeacail MBE, no Mairead na h-Òganaich, mar as fheàrr a dh'aithnichear i, còmhla rinn airson an ath ghreiseag. Fàilte chridheil, a Mhairead, gu SpeakGaelic, agus a bharrachd air a bhith an sàs ann an iomadh clas ionnsachaidh thar nam bliadhnaichean, tha fhios gun deach do thogail ann am baile an ìre mhath mòr. Tha sin ceart, chaidh mo thogail ann am baile mòr Alba, 's e sin Dùn Èideann. Agus bha mi uabhasach fortanach gun robh Gàidhlig agam nuair a bha mi beag bìodach, oir 's ann à Leòdhas a bha m' athair 's mo mhàthair, nach maireann, agus bhithinn a' bruidhinn Gàidhlig a-staigh anns an dachaigh. Agus leis an teaghlach air a' Ghalltachd ma-thà, dè cho furasta 's a bha e do chomasan a ghleidheadh 's tu a' fuireach ann am baile mòr? Uill, chan eil mi uabhasach cinnteach mu dheidhinn ciamar a dh'obraich e, ach bha mi a' bruidhinn Gàidhlig am broinn an taighe agus an uair sin a' cluich a-muigh 's a' bruidhinn Beurla. Agus bha sin cho nàdarrach dhòmhsa, cha do shaoil mi càil mu dheidhinn. Ach nuair a bha mi 10, chaidh sinn suas a Cheann Phàdraig, agus bha sin caran diofraichte, feumaidh mi aideachadh. Agus chanainn nach robh mòran a' bruidhinn na Gàidhlig an sin. Cha robh, bhiodh iad ag ràdh, "A fit wide you speak like that." Nise, bidh tòrr eòlach oirbh mar phàirt den chòmhlan-ciùil ainmeil, Na h-Òganaich. Ciamar a thàinig sibh a bhith a' seinn còmhla? Uill, nuair a bha mi beag, thòisich mi a' seinn ann an Gàidhlig agus a' dol gu na mòdan agus bhuannaich mi am bonn òir, agus às dèidh am bonn òir fhaighinn aig Mòd an Òbain ann an 1970, murt mhòr. Cha robh fhios agam dè dhèanainn agus bha ùidh aig mo bhràthair an uair sin ann an ceòl agus ann an Gàidhlig agus bha caraid againn ann an Glaschu. Agus thuirt mi riutha latha, dìreach, carson nach dèan sinn buidheann? 'S rinn sinn a' bhuidheann a bha sin, 's chaidh sinn gun a' Mhòd, 's bhuannaich sinn. Agus an uair sin thòisich sinn ag ionnsachadh na h-òrain agus tha e mar eachdraidh an-diugh. Agus tha fhios gu bheil thu gu math trang san latha an-diugh a' teagasg chlasaichean Gàidhlig ann an Glaschu. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, thòisich e nuair a thòisich an t-ogha agam, bha i anns an sgoil Ghàidhlig agus cha robh mòran de leabhraichean Gàidhlig sgrìobhte ann an Gàidhlig. Agus bha sinn a' cur sgrioblaichean Gàidhlig air muin a' Bheurla. Agus chòrd sin rium gu mòr. Agus an uair sin chaidh mi gu na sgoiltean agus bha fios gun robh iad ag iarraidh daoine airson Gàidhlig ionnsachadh, agus thòisich mi dìreach, 's chuir mi sanas a-mach airson a' dèanamh clasaichean anns an sgìre far a bheil mi a' fuireach, agus air a' chiad latha thàinig 36 a-steach, agus tha na daoine sin a-nis fileanta anns a' chànan. Ò, tha sin iongantach, agus àireamh mhòr cuideachd. Uill, airson an fhìor thoiseach, agus a-nis tha clasaichean faisg air 100 ann an-diugh, agus tha e cho snog tron t-seachdain. Agus dè an tlachd a tha sibh a' faighinn a bhith a' teagasg nan clasaichean? Uill, tha e a' còrdadh riumsa gu mòr ag èisteachd ri daoine a' bruidhinn a' chànain, agus gu h-àraidh nigheanan bheaga is clann bheaga is clann òg. Ach b' fheàrr leam gun robh tuilleadh a bharrachd de dhaoine ga bhruidhinn. Tha fios gu bheil tòrr ga sgrìobhadh agus ga leughadh agus an uair sin tìr leabhraichean aca. Ach chòrdadh e rium gum biodh iad a' bruidhinn a' chànain na bu trice. Chan eil e furasta, ach 's fhiach e. Tha fios agam nach eil e furasta, is ma thig iad gu cnapan-starra, tha fios agam gun tig. Ach dìreach leantainn leis a' chànan. Chan eil càil ann cho prìseil 's a' Ghàidhlig. Tapadh leibh, a Mhairead, tha e cho math cluinntinn mun a' cheangal a th' agaibh ri luchd-ionnsachaidh, agus gheibh sinn cothrom tuilleadh cabadaich riut nas fhaide air adhart sa phrògram. Ach ron a sin, nach tèid sinne a dh'ionnsachadh beagan a bharrachd Gàidhlig. Tha sinn a' dol a choimhead an-dràsta air iomlaid, inversion. Ann an sreath B a h-aon, chunnaic sinn mar a chanadh sinn rudan mar B' urrainn dhomh maraton a ruith. I could run a marathon. Leis an ainmear an toiseach, maraton a ruith. Agus chì sinn an aon rud le feumaidh. Mar eisimpleir, tha mi a' leughadh leabhraichean. I'm reading books. Tha mi a' leughadh leabhraichean. Ach nuair a chleachdas sinn feumaidh, a leithid, feumaidh mi leabhraichean a leughadh. I must read books. Feumaidh mi leabhraichean a leughadh. Tha an t-ainmear a' tighinn ron ghnìomhair. Agus coimheadaidh sinn ris an t-sentence seo. Tha Anna a' togail thaighean ùra. Anna is building new houses. A' togail thaighean ùra. Ma tha sinn airson Anna needs to build new houses a ràdh, 's e feumaidh Anna taighean ùra a thogail a chanas sinn. Feumaidh Anna taighean ùra a thogail. Agus seall dè thachras nuair a chleachdas sinn feuch. Dh'fheuch Anna ri taighean ùra a thogail. Anna tried to build new houses. Dh'fheuch Anna ri taighean ùra a thogail. Bidh iomlaid cuideachd a' tachairt san tràth choileanta, the perfect tense. Mar eisimpleir, tha Anna air taighean ùra a thogail. Anna has built new houses. Tha Anna air taighean ùra a thogail. Agus gheibh sibh tòrr a bharrachd fiosrachaidh mun a seo air an làraich againn. Ach dè mu dheidhinn sgrìob a ghabhail dhan lot bhig an-dràsta, faigh an cluinn sinn eisimpleirean dhen iomlaid bho Sheonag agus bho Mhurchadh. Och, ciamar a tha do dhruim? Bu chòir dhut yoga no Pilates a dhèanamh. Tha iad le chèile cho math airson an druim a chumail sùbailte. No, nas lugha de dh'ùine a chur seachad nad shuidhe aig computer. Uill, tha mi cuideachadh Luke le ròileachd ùr an ionaid. Tha e fhèin air plana sgrìobhaidh ach feumaidh tagraidhean a sgrìobhadh cuideachd. Tha tòrr obrach an sin ach tha mi a' faireachdainn misneachail às na sgilean agam. 'S math an obrachas sin. 'S dòcha gum faigh thu cothrom air slighe obrach ùr. Tha teagasg air atharrachadh cho mòr bhon a bha mise nam thidsear. Tha dùbhlain anns an àrd-sgoil nach eil sa bhun-sgoil. Chan eil e furasta smachd a chumail air òigridh, gu h-àraid nuair nach eil ùidh aca ann am foghlam. Ha. 'S tha foghlam cho cudromach. Tha, ach tha iomadh seòrsa foghlam ann. B' fheàrr leam gun robh cothrom aig cuid de na sgoilearan agam a bhith ag obair airson greis ann an àite mar seo. A bheil goireasan gu leòr agaibh? Chan eil goireasan gu leòr sa sgoil no sa choimhearsnachd. Tha a' chomhairle ag obair air plana leasachaidh ach chan eil fios againn cuin a thig càil às. Feumar taighean ùra a thogail. Cha tachair sin ann an cabhaig. Ah, cha tachair, 's e plana fad-ùine a bhios ann. Dh'fhaodadh gu bheil am baile mòr air d' fhàgail sàraichte. An rachadh tu air ais a Leòdhas? Ah, cha deigheadh. Chan e cù mòintich a th' annam tuilleadh. Tha mi nam chù-baile agus bìdh. Tha obair mhath agam an seo, ged a tha i dùbhlanach aig amannan. Agus tha Alfie an seo. Agus sibh fhèin. Tha thu air deagh thogail a thoirt do dh'Alfie bhon a chaill e a mhàthair. Bhiodh Iseabail glè mhoiteil às an dithis agaibh. Mo nighean eireachdail. Bha ise measail air a' bhaile mhòr cuideachd. Co-dhiù. Tha mi a' dol a reic a' chàr. Ò, uill, carson? Chan eil feum agam air. 'S fheàrr leam a' bhaidhc. Tha mi air mo shàrachadh le na glasaichean traffic agus tha am bike nas sgiobalta. Och, tha sibh glè cheart. Mura h-eil e gu feum, chan eil ann ach cosgais. 'S iomadh sgillinn a gheàrr a th' ann cuideachd. 'S bidh sin feumail nuair a thèid Alfie dhan oilthigh. Ma thèid Alfie dhan oilthigh. Ged a chuala sinn iomradh air roimhe, seo a' chiad uair a tha sinn air coinneachadh ris an Leòdhasach Murchadh. An do thog sibh na h-eisimpleirean de dh'iomlaid sa chòmhradh eadar e fhèin is Seonag? Thuirt e gun robh Luke air plana a sgrìobhadh. Luke had written a plan. Bha e air plana a sgrìobhadh, rud a bha dèanta. Thug e cuideachd eisimpleir dhuinn le feum. Feumar tagraidhean a sgrìobhadh. Applications have to be written. Feumar tagraidhean a sgrìobhadh. Agus chleachd e feum le iomlaid nuair a thuirt e, feumar taighean ùra a thogail. New houses have to be built. Feumar taighean ùra a thogail. An do mhothaich sibh eisimpleir de dhiofar dhualchainntean sa chòmhradh? 'S ann às an Eilean Sgitheanach a tha Seonag, agus dh'fhaighnich ise do Mhurchadh, an rachadh tu air ais a Leòdhas? Would you go back to Lewis? An rachadh tu air ais? Agus an àite cha rachadh, 's e thuirt esan ach cha deigheadh. I wouldn't go. Cha deigheadh. Nach toir sinn sùil eile air criomag den chòmhradh agus, airson barrachd taice, tha tar-sgrìobhaidhean de na còmhraidhean air an làraich againn. Tha mi a' cuideachadh Luke le ròimhleachd ùr an ionaid. Tha e fhèin air plana a sgrìobhadh ach feumar tagraidhean a sgrìobhadh cuideachd. Tha tòrr obrach an sin ach tha mi a' faireachdainn misneachail às na sgilean agam. A bheil goireasan gu leòr agaibh? Chan eil goireasan gu leòr san sgoil no sa choimhearsnachd. Tha a' chomhairle ag obair air plana leasachaidh ach chan eil fios againn cuin a thig càil às. Feumar taighean ùra a thogail. Cha tachair sin ann an cabhaig. Ah, cha tachair, 's e plana fad-ùine a bhios ann. Dh'fhaodadh gu bheil am baile mòr air d' fhàgail sàraichte. An rachadh tu air ais a Leòdhas? Ah, cha deigheadh. 'S fheàrr dhòmhsa m' anail a leigeil agus a dhol a dh'fhaicinn dè tha Calum MacIlleathain còir ris. Agus an turas seo, tha e sa bhaile mhòr, ach tha coltach nach ann dìreach ann am baile mòr àbhaisteach sam bith a tha e. Tha ceist agam dhut. Cia mheud prìomh bhaile eadar-dhealaichte a th' air a bhith ann an Alba? Uill, tha co-dhiù còig, a rèir dè na slatan-tomhais a th' agad. Tha Dùn Èideann, air taobh thall na linne, air a bhith na phrìomh bhaile bho 1437. Ach tha bailtean mòra eile ann cuideachd. Tha an t-urram air a bhith aig leithid Sgàin agus Sruighlea. Bha baile Fàclainn agus Dùn Phàrlain nam prìomh bhailtean uair dhen robh an saoghal. An-diugh, tha mise ann an Rìoghachd Fìobha, the Kingdom of Fife, Rìoghachd Fìobha, sgìre a bha air a h-ainmeachadh mar rìoghachd bho linn nan Cruithneach, agus a tha fhathast na rìoghachd chun an latha an-diugh. Ach dè tha a' comharrachadh prìomh bhaile seach baile sam bith eile? Prìomh bhaile. Baile sam bith far a bheil riaghaltas na dùthcha stèidhichte. Chan eil dad nas fheàrr na fiosrachadh ceart, a bheil? B' iad an treas Rìgh Calum agus a' Bhanrigh Chràbhach Mairead a stèidhich iad fhèin ann an Dùn Phàrlain. Bha an t-àite cudromach do rìghrean agus do dh'uaislean na h-Alba airson ceudan de bhliadhnaichean. Ach chrìon cliù Dhùn Phàrlain. Dunfermline's reputation shrank, it diminished. Chrìon cliù Dhùn Phàrlain nuair a fhuair Dùn Èideann an t-urram. B' e far-ainm an treas Rìgh Calum, Calum a' Chinn Mhòir, no Malcolm Canmore sa Bheurla, Calum a' Chinn Mhòir. Nise, chan e gun robh ceann anabarrach mòr air, tuigidh sibh. 'S dòcha rudeigin mar meud mo cheann fhèin, chanainn. Ach mar a tha an seanfhacal a' mìneachadh, ceann mòr air duine glic is ceann circe air amadan. A big head on a wise man and a hen's head on a fool. Ceann mòr air duine glic is ceann circe air amadan. Chan eil fhios agam dè am far-ainm a th' aig a' chruaidh ormsa, ach chanainn nach eil e a' toirt na tha sin de spèis dhomh. Bidh mòran a' tadhal air a' bhaile is air an abaid far a bheil tuama Raibeart Bruce. Chaidh Dùn Phàrlain ainmeachadh mar am mòr-bhaile as ùire ann an Alba anns a' Chèitean 2022. Rugadh Lynsey Charnley an seo agus tha i air tilleadh a dh'fhuireach dhan sgìre às dèidh greis air falbh. Chanainn-sa gu bheil tòrr rudan sònraichte mun a' bhaile, eadar seann is ùr, tha tòrr rudan tarraingeach agus inntinneach. Tha an t-àite seo loma-làn eachdraidh, fiù 's am Bruce a tha na laighe seo san abaid. A thuilleadh air am Bruce, tha laoch ainmeil eile a rugadh an seo, nach eil? Rugadh Andrew Carnegie an seo ann an Dùn Phàrlain, 's an uair sin dh'fhalbh e dha Ameireaga. Rinn e fortan thall an sin, ach ged a bha e cho fada air falbh, cha do dhìochuimhnich e idir mun an àite seo. 'S nuair a chaochail e, thug e airgead dhuinn mar choimhearsnachd, gus sin an adhbhar 's gu bheil an t-amar-snàmh agus leabharlann 's diofar rudan ann, 's tha taigh-tasgaidh ann cuideachd. Agus innis dhomh mu na h-ainmhidhean eadar-dhealaichte a th' agaibh an seo. Duine eile, Henry Beveridge, dh'fhalbh e dha na h-Innseachan 's nuair a thill e dhachaigh, thug e dà phigeag mar phreusant dhan a' bhaile, agus tha pigeagan fhathast againn sa bhaile. 'S iad a tha. Ge bith dè bha nam bheachd an-diugh, cha robh dùil agam ri peacag ag ithe cnò-talmhainn agus duilleach salad às mo chròg. Seall na dathan, tha iad dìreach riochdail. Mòr-bhaile Dhùn Phàrlain. Feumaidh mi ràdh gun chòrd sibh rium. Nise, thòisich mi le ceist agus tha tèile agam mus fhalbh mi. Dè an seann ainm oifigeil a bhathar a' cleachdadh ann an Alba airson mòr-bhaile? Cha robh mòr-bhaile ann an Alba le còir-sgrìobhte rìoghail, a royal charter, còir-sgrìobhte rìoghail gu 1889, agus 's e Dùn Dè a' chiad fhear. Roimhe sin b' e burgh, burgh, burgh a bh' air bailtean oifigeil le riaghaltas ionadail. Sin agad e, Joy. Beagan a bharrachd fiosrachaidh dhut. Tapadh leatsa, a Chaluim, agus feumaidh mi ràdh gu bheil thu gar n-oideachadh gach turas a chì sinn thu. Dh'ionnsaich sinn bho Chalum gun do chrìon cliù Dhùn Phàrlain. Dunfermline's reputation diminished. Chrìon cliù Dhùn Phàrlain. An coimeas ri Dùn Èideann. Dh'ionnsaich sinn cuideachd gur e còir-sgrìobhte rìoghail a th' ann an Royal Charter. Còir-sgrìobhte rìoghail. Agus tha fios a-nise gur e burgh a' Ghàidhlig a th' air burgh. Burgh. Cuimhnichibh gum faod sibh na filmichean gu lèir aig Calum a choimhead uair sam bith air an làraich againn. Tha Mairead NicLeòid NicNeacail air ais còmhla rinn a-nise, agus a Mhairead, tha mi a' tuigsinn gu bheil thusa air siubhal fad is farsaing thar nam bliadhnaichean, agus 's e bailtean mòra cuspair a' phrògraim-sa, agus saoilidh mi gu bheil ceangal agad ri dà bhaile gu sònraichte, nach eil? Uill, tha, bha an teaghlach agam a' fuireach thall ann an Astràilia, agus fhuair mi cothrom a dhol a-null gu Canberra, agus bha daoine à Brisbane agus Sydney, Melbourne agus Adelaide, thàinig iad a-null gu Canberra a dh'aon ghnothach airson Gàidhlig ionnsachadh. So bha sin cho tlachdmhor dhòmhsa agus cho sònraichte math. 'S e astar mòr a tha sin. 'S e, dha-rìribh, agus an uair sin chaidh mi a-null gu Wellington. Cha b' ann aig an aon àm, ach 's ann à New Zealand Nuadh a bha m' athair-cèile a' fuireach aig an àm. Agus chaidh sinn a-null a choimhead air an teaghlach a tha thall an sin. Agus ràinig mi Wellington, agus gun fhiosta dhòmhsa bha fios aig daoine gun do ràinig mi an àite, agus chuir iad cuireadh dhomh a sheinn ann an Wellington. Is rinn mi sin, is thachair mi ri 11 duine a bha san sgoil còmhla ri m' athair 's mo mhàthair. Cha do thachair. Is bha e dìreach mìorbhaileach. Feumaidh mi aideachadh gun do chuir mi an cianalas air na daoine sin aig an àm sin, ach chòrd e rium gu mòr gam faicinn agus bha iad a' bruidhinn Gàidhlig fad na tìde. 'S e sònraichte, nach eil? Ò, sònraichte math. Gun robh i beò. 'S e sin an rud, agus gan cumail a' chànan cho beò, Agus 's dòcha nach fhaigheadh na daoine sin dhachaigh a-riamh gu bràth tuilleadh. Agus saoilidh mi gun robh sibh anns an Ear Mheadhanach cuideachd, an inns sibh dhuinn beagan mun turas agaibh a dh'Oman? Ò, uill, mar a thachair mi, mar a thachair sin, bha mi ann an Abu Dhabi agus Dubai a' seinn, agus nuair a tha thu a' seinn an sin, chan eil fhios agad cò tha ag èisteachd riut anns an luchd-èisteachd. Co-dhiù air an oidhche a bha seo, bha cuideigin à Oman ann, agus thuirt e rium, "An tèid thu sìos a dh'Oman fhèin?" Agus thuirt mi, "Ò, bhiodh sin sgoinneil fhèin." Ach ars esan, "Feumaidh mi bhith pòsta." "Uill," arsa mise, "tha mise barrachd air 20 bliadhna pòsta a-nis." Agus leis sin, fhuair mi cead a dhol a-steach dhan an dùthaich, ach bha agam ri dhol gu Abu Dhabi sìos air càr prìobhaideach. Agus an uair sin chaidh sinn tro na crìochan. Agus bha e caran faiceallach ann an dòigh, agus bha agam ri m' aodach a bhith orm bho bhonn, sìos gu bonn mo chasan. Agus bha fear a bha seo agus bha e a' coimhead rium agus, mi ag ràdh, agus bha crios aige le peilearan timcheall air. Agus feumaidh tu, tha tòrr riaghailtean ann nuair a thèid thu gu na dùthchannan sin. Bha siud mus do dh'fhosgail e, tha tòrr nas mòr is fosgailte an-diugh, ach chòrd e rium gu mòr agus bha e inntinneach ach uabhasach, uabhasach teth. Abair sgeulachd. Agus tha fhios cuideachd o chionn ghoirid gun deach MBE a bhuileachadh oirbh. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, nuair a thachair e, bha e do-chreidsinneach, feumaidh mi aideachadh agus, ach nuair a smaoinich mi air, 's e urram, urram a th' ann dhòmhsa 's an teaghlach agam, agus na daoine a thug taic dhomh tro na bliadhnaichean bho thòisich mi a' seinn nuair a bha mi 10 bliadhna a dh'aois. Agus urram a th' ann airson a' Ghàidhlig, agus ma fhuair mise e, 's urrainn do dhuine sam bith eile fhaighinn. Is an dealachadh, seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a bhios a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt Ghàidhlig ann a tha gu sònraichte a' còrdadh ribh, agus carson? Chanainn, ò, here, co-shaoileadh. Agus chanainn co-shaoileadh air an latha a bha mise a' tòiseachadh a' seinn nuair a bha mi 10 anns an eilean, ann an Leòdhas, còmhla ri piuthar mo mhàthar. A' coimhead a-mach dhan a' Chuan Sgìth, ag ionnsachadh na h-òrain, gun tachradh a leithid, 's gum bithinn a' bruidhinn Gàidhlig is a' teagasg Gàidhlig an-dràsta nam bheatha. Agus tha e cho tlachdmhor dhòmhsa 's a bha e air an latha sin. Uill, tapadh leibh, a Mhairead, airson tadhal oirnn air SpeakGaelic, agus tha mi an dòchas gun cùm sibh oirbh a' cumail taic ri luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig san àm ri teachd. Nach toir sinne sùil ma-thà air beagan den chòmhradh a chunnaic sinn na bu tràithe air an lot, mus lean sinn oirnn leis an ionnsachadh. Dh'fhaodadh gu bheil am baile mòr air d' fhàgail sàraichte. An rachadh tu air ais a Leòdhas? Ah, cha deigheadh, chan e cù mòintich a th' annam tuilleadh. Tha mi nam chù-baile agus bìdh. Tha obair mhath agam an seo, ged a tha i dùbhlanach aig amannan. Agus tha Alfie an seo. Agus sibh fhèin. Tha mi a' dol a reic a' chàr. Ò, uill, carson? Chan eil feum agam air. 'S fheàrr leam a' bhaidhc. Tha mi air mo shàrachadh le na glasaichean traffic agus tha am bike nas sgiobalta. Chuala sinn dà abairt aig Seonag an siud a bha eadar-dhealaichte bho na h-eisimpleirean air an tug sinn fhìn sùil. Bha i fhèin agus Murchadh a' bruidhinn mun bhaile mhòr, agus chleachd i am buadhair sealbhach dà thuras. D'fhàgail, a' tighinn bho do agus fhàgail, agus mo shàrachadh. D'fhàgail agus mo shàrachadh. Dh'fhaodadh gu bheil am baile mòr air d' fhàgail sàraichte. Perhaps the city has left you wearied or fed up. Air d' fhàgail sàraichte. Agus greis an dèidh sin, thuirt Seonag, tha mi air mo shàrachadh leis na glasaidhean traffic. I'm exhausted, fed up, or wearied with the traffic jams. Tha mi air mo shàrachadh. Seo am buadhair sealbhach, a leithid mo agus do. My and your. Mo agus do. Our or your, ar agus ur. Ar agus ur. Agus their, an agus am. An agus am. Dè mu dheidhinn eisimpleir eile? Nan canadh tu, feumar taighean a thogail. Houses must be built. Feumar taighean a thogail. Ach leis a' bhuadhair shealbhach, an àite taighean, chanadh tu feumar an togail. They are building. They must be built. Feumar an togail. Dè a chanar sa Ghàidhlig airson snowflake? Ma tha iomadach facal aig na h-Easgamaich airson snow, tha barrachd aig na Gàidheil airson snowflake. Ma tha sibh ann an Eilean Leòdhais, 's e bleideag no pleideag a chluinneas sibh. Bleideag no pleideag. Anns na Hearadh, tha bleideag agus bleideag aca. A' gluasad a dh'Uibhist a Tuath, 's e plòideag a chluinneas sibh. Plòideag. Ann an Uibhist a Deas, 's e clèideag a chanas iad. Clèideag. Agus ann an Èirisgeigh agus ann am Barraigh, 's e slathag no slagan a th' aca. Slathag no slagan. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Dè mu dheidhinn sùil a thoirt air beagan de na dh'ionnsaich sinn? Bhruidhinn sinn mu iomlaid, inversion, le leithid feum agus feuch. Feumaidh mi leabhraichean a leughadh. I must read books. Feumaidh mi leabhraichean a leughadh. Agus eisimpleir eile dheth le feuch. Dh'fheuch Anna ri taighean ùra a thogail. Anna tried to build new houses. Dh'fheuch Anna ri taighean ùra a thogail. Agus anns a' chòmhradh, chuala sinn Murchadh ag ràdh, feumar tagraidhean a sgrìobhadh. Applications have to be written. Feumar tagraidhean a sgrìobhadh. Uill, a chàirdean, seo sinn aig ceann prògram eile. Na dìochuimhnichibh gu bheil taic air an làraich againn le pailteas stuthan ionnsachaidh ceangailte ri bailtean mòra. Gheibh sibh na pod-chraolaidhean, SpeakGaelic agus SpeakGaelic Extra air BBC Sounds, agus na prògraman telebhisean air fad air iPlayer a' BBC. Agus ma tha sibh a' miannachadh beagan a bharrachd taice, if you'd like a little more support, all of our programmes are available with subtitles on SpeakGaelic's YouTube channel. Tha mi an dòchas gun cùm sinn a' dol sibh chun an ath phrògraim. Mar sin leibh an-dràsta.